Somoi lai tong fu ro di ma su nai se ba do ro di ya a chi ro ka ti ro go si de nang nang ba se abunu ma sam si sen kai ma se Jora mai na musu musu na. ma na musu ta se jora ma ni ta chale upakar ni bor bu ma se kre dong ba bu sa ge to mai ke ta na se kai jora wo Jang na hala sa. Kai jora wo busa jesto mai ke samo na. nai ta sa po ja Abo sur je mai ya na. mai ya Kau asa saboro mai ba bro kam the phameni. Asa srabor mas ro mai pho kamo sabung theba be na. Kuroi ro hke ba ta ro mai ke ti o na. Ta ro mai na musu maton ro na. Age ro serbe suro mai. Age ro bo pa keji ro mai yo. Ma? Pa keji ro mai yo. 5-6 kg ro mai yo. Abo baile khak chamu de ro jang na hadi sa. Khakcho yai bu ke beiri ke ba ba no khakcho ma so na. Bishikura boshak tanni wati khora khara wamabai ha shisana jorata bo hapong hatai khamchor chawi ha sumlul ha talimang namani jora hok khlai chanai ti prasharoni khabo udila chamani jora ati shek shek noba dom dom taklai wati pamti kaham unkhele mai khul khamana Halo. obai ima babai hok bukha kasnan chengkha hok khlai chanai ti pasaro Bayap cari yagal solagi maikanani kok buti kholate hogo masanya pham thonglakya machu muchu tilok tui tilagi hogo kasnane jora tabu aila kuna nokha somka nobar bong bong phajja wate khora khiri klaija ha amani mang naithok nasanan jora tabu obahe jorawo jaduni ruchamu khugo eho bai hok alem gurum saja hok maikane rongni khugo hok ni resamo garu kosa garu chikon thagi kaidi bayaro wati thop wawo nobar kosang sibo aila kuna nokha somoi khaja doi kaidi bayabro doi kaidi bayab katalo aw hok resamo ti tabu hok maikai hok bar khane ti pasaro Hugo kasa mai khulka thanibo Hugo jaduni resamo obroti pasa hukumu o hukumu tababo rakhok jago jongkho hasu gotongnai kami amsayo tongnai huk khlachanai ti prasarongni langma bai kurungai tangdi bayabrok tangdi buni selai ulota tongdi tangdi bayabrok tangdi Hugo jaduni resamung bai maikana jenglakya hok khlachanai ti pasaro takalai jorawo wati phaya ngmani bai joranoi yak toli hugo maibo kai malai dia bufuru wati phaino nasim matong lakya mokol log lai hok khlachanai ti pasaro khadula jak phano khora khiri wati wama bai nokha somjawi phaina bai khasrang lai hugo maikana kasalakya Wati hak kisini bishingono maikai naragnani yak bolaja mangpili kasai phekya telemra bakhakse amchayo hok khlachanai hok alem hasuk hatayo jorawo wati kurei jorawo hok bar bedeni bakhaktibo machle khusulei maliya bai taklai khadulaja hok khlachanai hok barti pasaro hapangni thani tumuno kisha suk chuba chu mankaba kisha bial jakangnai khakamu pile jakabo Haponi bukhak kisha sukda chuba chu phaino mokollo laja hok khlachanai ti pasaro phadi hege kisha khunanale yana hok khlachanai ti pasaro ni kothoma borne khupino pelemra bukhakni engi kotoma thumai oje development report samtati Lamsoko serang sediti bisa nalai tonai kapang di takutai bukuk song ang norog ni ojit deberma jorat thubino ang kok toma thumu lukurog ni buskango tubu ubui mangpili phunu guchung obo haikeno kurung thayo haste ni beser basar bising basang kabang kok mangpili obo no thumu chung je laibumak mamani yakhaiba o hani busarok
satok jak mani mukumu hukumu sodonti sena bagui जों obo haikeno bolong halong katroi tima tisa kakhuino ogo mai tui to tong kukui जों obo haikeno sapung sopung tuya chaya wina noroni biskango mangli to bu bisi brumno huk ha o je huk hani haparo kulugui tongnai chini kungthai bara dofani bisingo chini siri siti riwaj yakaba chini laibongo bai halok kurungjak mukumu hukumu tabukbo kwbangma thayono je kami amsayo tongnai lukurongni bisingo kungthai barani dofao tabukbo huk hapara kuluklaimani tabukbo kululain tongo haisi boforobo o huk haparni kulugmani जों basawi thanglai mano aboto belai ulni kok se wngkha yakaba thinango busik dorte thangai sogino o hani bwsarok hasik besar kami paisugui nok tanglai mangno wani nok tanglaiui sonni nukhungni laiui agini simino thinangbo obo haidengno saimia aingdi khursalia जों phiaba norok saimano bo thaini bo bosong phai asamsa kolabui o tripura sarani kapal birman nanglai mani sema hawa rogo जों nukmani obo hai talo hingkai obo hai jorao hingkai yasku jora mai wngkha mai tangnani nailo kami bungat mafi nangbo Hajra para. rok sarkar hapang robo maisli khusli ro ma meha magna taklai Maina lek nawar humaya ko. optoi jorabo mai khe optoi pro mai isa Ake bo somoyo mai ke bacha na ke somoy ke thanga chaya na. purbera wala tagni somoy da mai yakeba bo kaibe ma mai tangba mani yakulu mai Kai pai se mai opor be bo somoyo mai na ke. samungo phang mai na Samo chi maya. ni nijerni huk debo Bo ba chi. yakul khilma da ro yakebe yakul sumo Kaya kai le. bo taklailet mane bagi arkhe leitha noro mai kai mo bo sema hamar obo ba tak mai tangani jora sin to ha Satu ni kai maya. Kai ke mai nosto. Acha yang. Acha ki ko na ke bo wati na nai se. Ke wo sai le sai ha sai bo satu ni kaya na ke. sene tak Kre wa ma sai pian na. bo serbesu ni huk bo Ting noi. Kora thya jaga na. busuro mai no mai pholi khe ro Bisu mai ni. Mai tha ko pa soi sat morong mai na. agi bot purbe banong brorok tor do huk heblet mane are khe sa khilimi takba Ake abono tak ke purben ni ke tang nai ba sawas ki tang punya ke tang nai kom ke bagan ko ma ko ke kele ja ke ba ke ukana smi nai si tang ma ya ke ba ke bo sa ke tang pe ni ke jaw jom o do ni suro cha dru ya bo no huk baro je klub lai mo norok bo huk ni fasal rok bale bu sabu doi le khapori dina rok bo rang pusa rok aje damai asik kap ne bo ba da bo hu ni ba bo kap ni tra tra ro jual ma maro samu humo nog ni klaro le pa kini ke bro ke kam ke ya char ya na ti ke bo de ro ke ha bi ro ke bu ke ha klar ke bo jual char ha tuin bung masamo mo to ni ro atoi doni rung khuk toi chung man kha khaponi ta khute khuk chong hapang no koijak yakeba bisi brum no borok huk ni haparo kuluk mani bagai hukbar bedik ni bkhaktai mamale mano haifano jorabo manya bai borok samung nangai manya yang ni mangti na kisana hang bagai ang koinai borok musung mani jorabo khosloi no khoboi maisloi joto manani tiaba सरकाराव रिफानो जरावो रियानि बागै फानांगै माइया माइकाइफोरु हंगाय निनि माइकाइफोरनि जरा न खब रमैनो बरक माइसले माना मुथिंगा माने माइ रानाफोरसे माइ राइफोर दा माइसले खुसले मा सरकार दिबो Maira puya po ke o adang saro mai na ke asar ma soro strabon ma soro mai tha ke boro le apu le kai na ya na ke माइ मनमानि जरावो हंगाय हापांनि हाबानक नि बखाक्तै कामसुगिया जरावो माइया बाय सामुंगो थेपाय माइया नष्ट ngui thango yakaiba kaise ngui thango obo haikeno borokni koimong sarkar hapangno ya borokno jora ni bisingtui chubanani yakaiba manthai sarkar yafarnani ungthon जों oro simiya khaponi takotai bukuchong tini जों thik 5 basajak oro khowai hangkor bai khobjak ganganagar jang ganganagar thangma lamon blena ganganagar thangmani thik lama kinaro no जों borok bai malai lekha
जों ताइबो अबो हाइकेनो टिप्रासारक बबो हाइके agini mukumu mukumu bai sab saba halok rung tongku o kungte bara dopara noroni biskango tubunai khapani takute dukusong manjui tong